Eski li pran larzan lepep? Eski li defons lakes lepep? Eski li tal lame pou li fer so bann vwayaz non ofisiel? E madam la finn donn tou bann detayman. Me de lot kote, ki ou pe trouve? Kouma lafer finn eklate? Anou dir si L'Express pa ti met sa lor zournal. Bann lagazet ki al fer bann resers, bann lagazet ki fer bann lanket, zot gagn li, zot met li, zot travay, nou dakor zot travay. Me si L'Express pa ti pibliye sa o debi, eski ou ti trouv Parti Travayis, MMM, ML, PMSD ti pou lev lavwa? Koumsi dir L'Express inn donn bann politisien Red Bull. Ou tann zot koze, pa dir zot ki inn al dekouver sa. Zot pe demann destitisyon, pe koz moralite, pe koz kod detik. Pe vinn gran, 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 ou tann gran, gran avoka dan bann politisien koze, vinn gran obzervater politik, ou tann gran ekonomis. Me ki parti politik al fer bann investigasion? Ki bann parti politik dan lopozision sirtou al rode? Kot ena frod, koripsion, nek vinn zaza, vinn blame, vinn akize, vinn fer sansasion, vinn fer palab. Kifer bizin demisionn sa gouvernman la pou nou rantre. Bizin kraz sa prezidans la, fer li ale pou nou, nou al asiz dan so plas. Se pagay politik, lager politik ki ena, o detriman de sa popilasion la, o detriman sa peti pep ki pe soufer. E ki sa ve dir? Nou bizin sovgard larepitasion de Leta. Enn Premie Minis pe dir ou, sovgard larepitasion de Leta. E li pe dir ou, se laprezidant inn fer enn move konportman etik. Li, se de gran mo. Yer kan mo tann so senior advisor, Misie Raj Meetarbhan koze lor televizion, ou gagn mal o ker. Ou gagn mal o ker kot enn boug kot li ti ete. Zordi, li get so lintere personel, zordi pe vinn defann gouvernman. Kan mo pou koz sovgard larepitasion de Leta, eski an personn limem, e mo menas li, mo dir li, fer atansion sa bann cover-up ki ou pe fer avek ou bann dimoun la. Fer atansion sa bann depite, sa bann minis ki pe fer nepotis, favoritis, pe protez zot, pou zot ena lanket zidisier. E pou madam la, ou pe dir li koumsa, lev pake ale. Enn fam, akoz zordi, magazinn Forbes dir ki sa madam la, li parmi les 100 les femmes plus puissantes du monde. Zordi zot pran enn fam koumsa, zot trenn li dan labou, pe zet li dan kanal. Ou pe vinn koz larepitasion de Leta, ou pe vinn koz detik, move konportman detik. Se pa bann dimoun ki pou donn leson ki apel kod detik dan sa pei la.